An poc ar buile. Téigh ar thuras go Peru le Fiachna Ó Braonáin agus Dermot Somers, Dé Luain, leathuair tar éis a 9, anseo ar TnaG. Seamar Lá agus Oíche. Bealach Báile Phádraig. Ba mhaith linn dul i dteagmháil. Tá an oíche titithe anso anois i gcrosbhóthar na Máma. Sílim féin go mbeidh troid. Nach criminal mé? Tá meas mór agam ar an leithinis. Cruinniú maith. Breithiúnas neamhspleách againn. Tá sé mar freisin. That'll be a dirty campaign. For Real News, Nuacht TnaG ar 10 a chlog. Imeachtaí spóirt, réigiúnda, náisiúnta agus idirnáisiúnta, agallaimh agus comórtais, Spórt Iris, 9 a chlog gach Déardaoin, anseo ar TnaG. Stag. Bí dílis don nádúr. Kick it, save, flick, post, dribble, brilliant, tackle, pass, goal, whistle. Start, meters, pain, endure, lane, sprint, first, record, pride. Hurling, hook, hunger, heart, cup, shoot, force, catch, point, passion. Pole, flight, pit stop, chicane, slick, clutch, win, champagne. Jockey, owners, trainers, form, firm, stand, fence, furlong, and they're off. Ruck, scrum, centre prop, try, conversion, score. Drive, iron, grip, rough, bogey, birdie, sink. The Sunday Independent, the last word on sport. Yeah, it's sprung a leak. It definitely needs a tow. I'll be there in about 20 minutes. From the kitchens of Ireland to the kitchens of the world, Waterford Stanley, driven by quality and one bank, ICC Bank. Your success is our business. Give someone the gift of life. This appeal, coming as it does at Easter time, is the Irish Kidney Association's suitable reminder to carry a donor card and wear the forget-me-not symbol of life. Bácús blasta te as an oigheann chuile lá. Ceapairí, cístí agus rollaí. Cá'il an rogha is fearr? Siopa an Phobail, Centra Cois Fharraige. Chuir inniu le eachtraí a tharla faoi. Go shliocht an dreama a mhair ar an oileán seo romhainn, gach aon duine, a bheag ná a mhór, atá ann anois. Fágadh a dtraidisiún againn, a gcuid caisleán, túr, áthannaí, tuamaí, a gcuid ór agus na céad úirlisí a d'úsáid siad fiú amháin. Seo é Pat Wallace, seandálaí. Dar leis is nochtfar luach na réanna atá imithe le fada. Oidhreacht ar Theilifís na Gaeilge. Draíocht, dráma agus paisean sacair na Spáinne. Olé Olé, gach Luan ag 9 ar TnaG. An tseachtain seo ar Ros na Rún. Céard faoi Mhamó? Tabhair seans dó, Scabhtéara sin. An bíonn dúinse! Ó, bhrí nó sin dhéanach. Theastaigh briseadh beag uaidh ó shaol na tuaithe. Rita doesn't need me. Rigor mortis is setting in. Nosy old bag. Break a leg, Jason. Ní raibh sé i gceist agam Seán a thabhairt. Seo uilig fíor. Slíomadar suarach a Freddie Victor. Ros na Rún, Luan go Déardaoin ar 8 agus ollchlár Dé Sathairn anseo ar TnaG. Ag tacú leis an gcultúr Gaelach, Irish Nationwide Building Society. Chomh luath agus a chruthaigh carr amháin níos cumhachtaí ná an chuid eile ar fad i suirbhé, bhuail fonn díoltais na hiomaitheoirí eile. Ach nuair is mó an brú, níl aon iomaíocht ann. 健力士啤酒，止渴生津，味道清凉，好好饮啊！Big Case Sensation，全球都公认用大瓶装。Big Pint，人隻手又點能夠拎得起咁大瓶啤酒啊？唔使想咁多啦，享受下，用你呢隻細手拎起個壺啤酒。 Seo é Justin Kilcullen ó Trócaire. Le do thoil, tabhair ar ais do bhosca Trócaire anois, nó cuir do shíntiús chuig Trócaire, Baile an Bhóthair, Co. Átha Cliath. Go raibh maith agat. For all the important events in your life, Veritas, na bronntanais is fearr ón siopa is fearr.